Dyma ddarlleniad o Pumed Gainc y Mabinogi gen i Peredur Glyn. Mae yna hen nerf yn y môr o hyd, hoel bysedd a sibrydion yr hen ddiwiau sy'n gwythio a thynnu'r llanw. Y brenhinoedd a'r breninesau hynny o gyn cof oedd eu teirnasoedd y tu hwnt i'r tir hwn. Mae henwa wedi treiddio i fytholeg bellach, ond dwi'n dal i gofio amdano fo, yn dal i sibrwd ei enw'n felys bob nos. Llyr oedd enw'r brythoniaid gynt arno fo. Mae ganddo fo enwau eraill, enwau sy'n cael ei sibrwd yng nghorneli tywyll llaeth y byd, ond llyr ydi o i mi. Unwaith, pan oedd y byd yn iau a'r moroedd yn is, daeth ei blant i fyny ar bryd coch yn hynnes a gwneud eu cartrefi yma. Mi gymeron nhw ein cyndeidiau cyntefig ni o dan eu hadain a dysgu eu dulliau i ni. A phan ddychwelodd teirna llur anfeidrol i'r gwelodion yn ei thro, arhosodd rhai o'i blant yma. Chwech oed oeddwn ni pan foddais i. Ar y sul hwnnw ar y traeth, mi sleifiais i fymryn yn rhy bell oddi wrth y teulu at ymyl y dŵr. Roeddwn i'n clywed sisial y dyfroedd, fel petai'r ewyn yn chwerthin. Mi gerddais i mewn at fy mhengliniau, y tonnau'n fanwesu. Yna, mi welais i'r cylchoedd bach sgleiniog yn dawnsioddi tan y fi, llygyd mawr yn wyncian arna fi fel lampau pefriog. Ys i'n ddyfnach at fy nghanol, roedd cyrff yn nofio o'm cwmpas i erbyn hyn, cyrff disglair a sudan esmwyth, ac roedd ei breichiau eu coesau arian yn nedreddu drwy'r dyfroedd cynnas. Roedd wynebau'n gwenu arna fi, yn fy nenu i atyn nhw, es i oddi tanodd. Allgeiriau Cymraeg ddim disgrifio ei dinas yn y gwylodion. Doedd penserniaeth eu temlau ddim fel adeiladau ar y tir, heb onglau sgwâr a chlofnau mathemategol berffaith, ond yn hytrach mewn siapiau a gogwyddau a lliwiau na welis i gynt nag wedyn. Y tyrau'n troellin sbiralau cwrel a chrisial i bob cyfeiriad. Cartrefi yn ei dwsinau, yn ei cannoedd, yn llenwi fy nhrem, a'i goleadau yn ffosffor. Ond tu hwnt i'r golau hwnnw, yn ddyfnach fydd, mi welwn ni, na, mi deimlwn ni, dywyllwch, cyflawn, anynol, hynafol, yn corddi'n isal fel calon rhyw fôr greadur anferthol.